Lajkujte video u sljedećih 5 sekundi, inače vas pojedem. Lmao! I pozdrav sandalice, moji dobrodošli u još jedan video od Lmao. U ovom videu radim reakciju na Mladi Lovac, diss track na leukemiju. Znači, brat je napravio pjesmu i vas 500 mi je napisalo u DM na Instagramu napravi reakciju i ne bi li odlučio napraviti reakciju. Alo! I pozdrav sandalice moje Lmao, evo nas kod Mladog Lovca na kanalu. Znači, sandalice moje, obavezno mu se subajte. Ja ga pratim od nekih 1000 subova kad mi je Rajke i Ivan Opa su mi rekli za njega. Ja sam ga isto rejdo, nije me spomenuo u pjesmi, bravo debeli sprozive ga, nije mi dobro. Poslušao sam početak, ovo vidite i sami, tako da komentirao sam mu također. Idemo odmah u pjesmu. Obavezno lajkite, znači zgrmite mu sa lajkovima, bit će opis njegove pjesme u descriptioni. Mladi Lovac, diss track na leukemiju, official music video 2020. Streami da ovo stiže ovaj tjedan. Bravo, proširio se po Spotify-u. Alo, tekst Mladi Lovac, produced by Boiler, mix master Boiler, kamera Lovre Šare. Follow Mladi Lovac. Čekaj da mu vidim opremu. Alo, opremu ima. Ima laptop ROG Strixov. 1060 i SSD, terabit, nice. Koji procesor? I 7, to nije loš. Miš, slušalice, mikrofon, tipkovnica. G402, dobar miš. HyperX, logično HyperX. Trastov, ja isto imam Trastov mikrofon, znači sandalice moje. Trastov mikrofon je najjači. Bravo, debeli si stil to Lmao. Znači, Trastov mikrofon je najjači mikrofon na svijetu. I HyperX, Alo FPS RGB, poznata tipkovnica mehanička. Sve u svemu, dobra oprema, bravo debeli, nije ni počeo reakciju, već komentira opremu. Alo, idemo full screen, idemo izgrmiti, znači... Mladi Lovac, opa, znači sviđa mi se ovaj autotune vibe, znači brutalno. Mladi Lovac, production Boiler. Diss na leukemiju. Ovaj dron, ovo je, ja mislim, Zadar. Jel je Zadar? Pišite mi da li je ovo Zadar. Mislim da je, 100%. Mislim on je iz Zadra. Jel je? Jel je ovo Zagreb? Ne, ovo je Zadar, sigurno. Bravo, debeli se pogubio, ajde u pjesmu. Najjači. Mladi Lovac je na trasi, kika periku baci. Spominje se raka, baka držite u šaci. Baka vozi Porsche, stalno je u drami. Znači, uvrijedio je Kiku, pošto Kika nosi, šta nosi? Periku, valjda. Ne pratim vam ja te retardirane fake drame. Rekao je Baku. Za Baku, valjda mi da Baku prase, on donacije pravi za oboljelu djecu i veliki respekt za to. Treba podržavati i humanitaran biti u životu i svakom biti voljan pomoći. Kao što vidimo, naš Mladi Lovac nosi replay, denim goods, flex on your ex. Bravo debeli, začepi, najjači si. Olu! Nisam ja niks, al bodu me u žile. Čim sam došao, izgubio sam kile. Igrao s Nugatom, rejdao me Rajke. Snimao zbog vas, zato nije bilo stanke. Bravo, rejdao ga Rajke, rejdao ga ja, nije me pohvalio. Bravo, debeli se zbedirao, nije mu dobro Lmao. Velik pozdrav za Rajketa, da, ovo mu je stari stream. Ja sjećam da smo ga gledali tako kad je u bolnici bio, ali baš mi ga je žabilo. Ali drago mi je da je pobjedio leukemiju Mladi Lovac. Vidio sam na Instagramu prije, objavio da je uspio i svaka čast, to je velika podrška, to je jako teška bolest i drago mi je da je uspio, znači svakomu čast. Također možete njegove majice kupiti, imate njegov shop također u linku ove pjesme. Zato nije bilo stanke, evo da vam kažem iz prve ruke, preživio i vidio sve te gadne muke, al najjači su zato Tino i Elma, bez njih bi skoro prošla godina jedna. Fanovi, podrška, ništa drugo, hejteri, dislajkovi neće ostati dugo. Da, znači spomenuo je tu svoje prijatelje valjda iz bolnice. Znači, sviđa mi se flow, sviđa mi se vibe pjesme, sviđa mi se kako priča svoju životnu priču od početka, kao tamo vrijedi kao neke youtubere, bravo, dobi klauta Mladi Lovac i sam znaš da pametno igra. Winkles radio, bravo Andri Taktika, Lmao. Što se tiče ovoga, priča svoju životnu priču i sviđa mi se, flow je u ritmu, muzika, video je isto brutalan, odlično je editao i snimio. Znači, sve u svemu za sada čista 50-ica. Bravo, 50 od 50. Olu! Pomogli ste lovci, hvala vam puno. Bio sam na dnu, sada numero uno. Lovci, najjači smo borci. Dižem se na sceni što god bilo, ja ne koči. Lovci, najjači smo borci. Koliko god teško bilo, znam se će proći. Lovci, najjači smo borci. Dižem se na sceni što god bilo, ja ne kočim. Lovci, najjači smo borci. Koliko god teško bilo, znam se će proći. Lovci, najjači smo borci.
dižem se na sceni. Lovci, znači smo borci, znači lovci su njegov fanbase, znači on se Mladi Lovac zove i lovci su njegov kao fanbase, kao što ste vi moje sandalice, alo, lamao, nizameks, znači svaka čast, refren, znači onaj down filter i onda na lovci napravi refren. Znači, break, mislim, ja se inače prije produkcijom bavio i ovo mogu reći da je na profesionalan način napravljeno. Svaka čast Mladom Lovcu, znači pun respekt od debelog Ali. Imaš bravo debelu, vrijedi se. Ništo god bilo, ja ne koči. Lovci, znači smo borci. Koliko god teško bilo, znam sve će proći. Obična viroza, sve počelo je tako. Nisam ni slutio da neće biti lako. Iznenadila je svakog, pitao se kako. Odabrala mene, izabrala jako. Bio sam u sportu, cijeli u toj fori. Nisam se nadao toj noćnoj mori. Stao ko pokošen na licu mjesta, ali ispred mene još duga je cesta. Znači, rekao je da se prije bavim sportom i onda mu je došla bolest i nije se nadao toj najvećoj noćnoj mori. Znači, big respekt za Mladog Lovca. Ne da je ovo na profesionalnoj produkciji, nego ovo je, niti jedan youtuber ovako ne priča svoju priču. Svi ostalo pričaju o parama, drogi, šta znam, curama, ovo, flex on your ex, off shit i naš off-fight. Bravo, debeli izređe off-fight, Gucci Supreme, ali ovo je baš kušite, nema tu sad nekog gasarskog. Ovo je tipična priča svoja života, ali na gasarski način. Znači, s ovom pjesmom je pokopao sve ostale youtubere, pa čak i mene. Ja sam gala, bravo debeli, hvali se. Ajmo mi na kraju pjesmene. Zernomeks. Prvi dan, borba je krenula. Težak san, život je promijenila. Svaki dan nisam sam, nisam nikada. Preda mnom je novi dan, bolji svijet ispred nas. Prvi dan, borba je krenula. Težak san, život je promijenila. Svaki dan nisam sam, nisam nikada. Preda mnom je novi dan, bolji svijet ispred nas. Ne, nisam sam, nisam nikada. Lovci, naći smo borci. Lovci, naći smo borci. Dižem se na sceni što god bilo, ja ne kočim. Lovci, naći smo borci. Koliko god teško bilo, znam sve će proći. Lovci, naći pa, vatromet, ovo je brutalno. Dižem se na sceni što god bilo, ja ne kočim. Lovci, naći smo borci. Koliko god teško bilo, znam sve će proći. Šta ovo, Andrej u kolicima sa prskalicama, alo! Koliko god teško bilo, znam da će proći. Veliko hvala svim doktorima, medicinskim sestrama i osoblju koji su bili uz mene cijelo vrijeme, tu svim dobrim ljudima koji su pružili potporu u teškim trenucima. Respekt, znači svima je zahvalio. Available on Spotify. Jel mogu ja to naći na Spotify, a? Spotify, SoundCloud. Ne zrđam da možeš na Spotify naći. Alo? Čekaj da to sad vidim. Mladi Lovac, molim te da je releasao. Gle fakat, Mladi Lovac. Ali još nije, ne, a valjda će za neki dan će izaći. Evo i followat ću ga na Spotify. Znači, sandalice moje. Što se tiče ovoga, evo ja bi neki svoj opširni malo mišljenje dao, bravo debeli inspirativni govornik, ne znaš što pričaš. Mladi Lovac je jedan mladi inovativan youtuber koji je streamao na laptopu u bolnici. Ja ga se sjećam, možda kad sam imao, evo, ne znam, on može potvrditi u komentarima, možda kad sam bio na 5, 10, 15 tisuća subscribera, ja sam ga gledao i malo sam opisao, mislim da su čak igrali jedanput. I on je meni na streamove također i dolazio i mislim da mi je i donirao čak par puta. Ja sam ga isto podržao prije kad je skupljio i za kameru, nešto tak bilo i svaka čast, znači imao je bolest i tu bolest je ovak riješio. Znači, pokazuje da je najjači i još je napravio distrekt na tu bolest, znači na leukemiju. Zahvalio se svima, ispričao svoju životnu priču, meni je to predivno, bravo debeli, nemoj se rasplakati, malo muškarci ne plaću, alo, bravo izređe Andreja. Andrej plaće kad ga hlepam 1 na 1. Znači, obavezno, svi mu lajkajte video, obavezno, evo, komentirajte, ja sam mu napisao, udara baš jako kao moja pumpa Andreju, kužite li Andreju 200 u glavu, alo. Mlad Lovac je na traci, kihka peri kubaci, spominješ se raka, baka držite u šaci. Baka vozi Porsche, stalno je u drami, za oboljelu djecu, donaciju on pravi. Možda, kog briga ako vozi Porsche, nek vozi čovjek što god voli, ali za oboljelu djecu, donaciju on pravi, to je respekt veliki. Nisam ja niksa bodu me u žile, čim sam došao izgubio sam kile. Mogu bi si ja isto početi boss, bravo debeli izgubi kile i sam znaš da je pojeo kile, alo.
Čim sam došao, izgubio sam kill, igrao sam nogatom, redao me Rajke, snimao zbog vas, zato nije bilo stanke. Bravo, nigdje nema gale. Šalim se. Evo da vam kažem iz prve ruke, preživio video sve takadne muke, naći su zato Tino i Elman, bez njih spora bi prošla godina jedna. Fanovi podrška, ništa drugo, hejteri, dislajkovi, neće ostati dugo. Fanovi podrška, hejteri, dislajkovi. Znači doslovno i sami znate da je sve odvojio. Pomogli se lovci, hvala vam puno, bio sam na nusa da numero 1. Lovci, način smo borci, dižite na sceni što god bilo, ja ne kočim, lovci, način smo borci, koliko ga teško stan sve će proći. Obično mi rođe sve počelo tako, nisam tu da neće biti lako, iznenada svakog pitao se kako da rada mene izabrali jako. Bio sam u sportu, cijeli u toj fori, nisam se nadao ni to noćne mori, stao ko pokošaj na licu mjesta, list pred mene je duga je cesta. Prvi dan borba je krenula, teža sam život je promijenila. Svaki dan nisam nikada, pred mnom ide novi dan, bolji svijet ispred nas. Lovci, znači smo borci, diže se na sceni što god bilo, ja ne kočim. Lovci su borci, koliko teško, znam sve će proći. Znači svaka čast mladi lovac, evo, znalice moje, izgrmite mu sa podrškom. Inače ne radim reakcije, ali evo, veliki respekt za mladog lovca, debeli je odlučio napraviti reakciju i sada idemo u Come Scene da napravimo outro. Hvala što ste gledali video, volim vas sve Galas Dala, danas će biti stream 100%, evo neću više da lažem. Svaki dan ide video u 9 sati, danas je izašao u 10, žao mi je, to jest u 11 ili 12 će izaći. Pošto sam prespao, vidite i sami, alo, bravo, već je vani dan. Biće svaki dan u 9 sati live, ne, u 9 sati će video i live stream u 14 ili u 19. Debeli će se pokrenuti, debeli zadresa se kamera i to je to, mi se vidimo u sljedećem videu.